Mandibulise kubalandeli bonke beNkonjane Zofaku ngale mina namhlanje. Ndibubuhle ke mna ke bakwaNcwande bakaDuku bakaBulawo. Njengomhlekazi baphilise ke mna ke phansi kwesandla sikamama noNkundla nesikamama noXhanti. Balandeli bethu beNkonjane Zofaku sayireleasa ingoma nge1 kaMeyi 2026 ethi Vumani. Ngoku ke ndithi mandibe lapha Hlule Zihle ndizozichaza kanye ndizophalaza nami indlela endiziva ngayo ngale ngoma yethu ithi Vumani. Ngethamsanqa bendiyenye ye-artist ekhoyo estudio ngoku isenziwa le ngoma yade ayogqitywa. Ngoku ke ndithi makhe ndizophalaza nami indlela endiziva ngayo malunga nale ngoma. Okokuqala le ngoma yingoma yakwaNtu othi ukuyimamela ichukumisa isazela zabantu abaninzi. Noba bukade bungaphili kwindlela zakho kubonakala ukuthi uyimamele le ngoma ufumane ithemba, ufumane impiliso uphile. Noba bukade buzilibele into okokubana ndizilibele imvelaphi yam okanye ndisuka phi ebuXhoseni, kodwa uthi ukuyimamela le ngoma kubonakale uziva into okokubana ukhumbule ekhaya ngoku, ubonakale kuchukumisa phakathi kwegazi lakho into enkulu. Ngoba nam le ngoma ndifuna ukuthi into okokubana ichukumise into enkulu kakhulu kum, ngoba kaloku ithi le ngoma into okokubana ubugqirha buyanyanyazela, ubugqirha buyathandazela. Yathi loo nto yofika kum yathi mhlekazi nyamezela endleleni zakho zobugqirha ngoba ubugqirha bukhulula kwaye ubugqirha buyathandazela, buyazilela. Ngoku ke kungaloo mazi izinkonjane balandeli beNkonjane ndithi siyabulela kakhulu ngesapoti sini enithe nasinika sona ngalaxa sebiphuma ingoma nangoku, ngoba ingoma siyabona into okokubana iyadlala kuzo zonke ii-platforms ekho kuzo kwaye nakwiividiyo nakooTikTok iyadlalwa. Sithi siyabulela kakhulu balandeli bethu, cala niqhubeke nisenza nangakumbi, sithi nakumbi zichume kwande ngoba le ngoma iyaphilisa kakhulu kwaye iyalinikeza ithemba ebantwini bonke into okokubana lukhona impiliso kwaye likhona ithemba kwaye into okubana ikhona impiliso kwaNtu, ngoba le ngoma ayingoma ejolise emagqirheni odwa. Le ngoma yingoma ejolise kuwo wonke umntu wakwaNtu, kuwo wonke umntu onesiphiwo. Athi umntu ukungabi nathemba kwisiphiwo sakhe, kodwa athi umamelela ngoma afumane ithemba